Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Ureueng inong geuyue peuturot dalam batas-batas yang tidak bertentangan dengan syarak. Selera dia, keinginan dia. Inoe meunoe, jak rekreasi, meuheuet geuhnyan, 3 minggu 3 beuna teubiet, makan-makan, pajoh leuncah, leuncah nibong, keudeh meunyoe kon jih hanjeuet. Ha, bu nibong keudeh. Ituléh nibong inan jeuet, bu nibong jih keudeh jak. Dan nyoe saban, cit matam saban upu ya kan. Ha. Oleh nyan geu-eu model bajée, buleuen nyoe ka iteubiet model nyoe, nyoe model nyoe, nyoe model nyoe. Ha. Lantas, bagaimana kita siasati, itu kita penuhi, tapi jangan berlebihan. Ban takheun meunoe, walaupun na beulanja, tuan pike ék sibuleuen saboh jeuet. Nyan takheun, nu bék brat that. Nyan igob siuroe nam boh icipta model. Meunyoe taikot mandum, abéh teuh. Ubé na model, payah tapuwoe rumoh tanyoe mandum. Kiban cit. Apa ka? Nyoe buleuen nyoe jilbab. Ci eu ju jilbab. Buleuen ukeue rok. Óh lheueh nyan sipatu. Jadi sibuleuen-buleuen sapeue meugilia, abéh buet tanyoe sithon sipuoh meugantoe nyang ikot model ka jeuet. Nyang ka jeuet. Sabab di geutanyoe punya keterbatasan bajée. Nyoe buleuen nyoe model bajée, model mana pun silakan. Na keumampuan insya Allah tabloe. Buleuen ukeue, bék bajée lé, nyoe kacamata teuma. Ha, ya piléh kacamata. Ha, óh lheueh nyan peue lom, taeu peue-peue aspek pakaian yang dia sukai dan ia mengerti tentang kemampuan ekonomi keluarga. Bahkan gobnyan na péng droe kadang. Meuheuet keuneuk bloe, na péng droe, hana peue laén gobnyan. Bagian piléh model bajée mantong tapeugah. Jinoe ka jeuet model, teuma kon bajée mantong. Tapi bék lam sibuleuen bajée beuna, sipatu gantoe, silop tabe-tabe, nyan tiep buleuen teuma lam sapeue, nyan meukarat teuh. Dah, geuyue peuturot. Tapi dalam batas jangan mubazir. Bagaimana mensiasati jangan berlebihan dan sampai jeuet keu mubazir? Itulah bagaimana kelihaian supaya dia jingak hilang semangat. Sehingga dia tahu. Dia tahu. Beuteupeue bak perasaan jih, andai kata lagée nyoe geuakomodir, tetapi meunyoe troh meunurot nyoe beungéh geuh. Ha, han tajeuet peugah bak ayah lagée nyoe. Han tajeuet peugah bak abang lagée nyoe. Beuteupeue lagée nyan. Hingga ia sampai kepada untuk, apa itu, menghentikan ataupun mengekang jiwanya daripada menginginkan apa yang diinginkan itu, tetapi dia atur dengan waktu yang sangat-sangat. Mungkin buleuen nyoe hai jipeugah. Ha, kan hai dah beuturot, jadi bék lagée nyan tapi ka jeuet nyan. Buleuen ukeue tabloe tanyan. Ha, buleuen ukeue bloe. Idéh pada keu buleuen ukeue, peugah nyoe meunyoe gohlom trok sibuleuen na peue tapeugah nyan. Nyoe geudot teuh. Buleuen ukeue tapeugah, ai piléh model, walaupun tem meuheuet, turot. Ada isteri-isteri yang seperti itu, dia tahu persis bagaimana kemauan suaminya terhadap apa yang dia ingin, yang selalu terpenuhi, tetapi tidak boleh tanpa kendali. Nah, nyan beuteupeue. Na nyang aneuk teuh di geutanyoe tangieng mantong teupeue beungéh hana dai peugah. Ya. Makanya kata Nabi dalam sebuah hadis, "Diammu menjadi nasihat bagi keluargamu." Até taiem nyan beuteupeue lé peurumoh teuh. Nyoe bang, tan lagak bajée nyoe teubiet lam minggu nyoe. Meunoe, tapi kira beu ini lé. Nyoe lagak that bajée, hana lagak lam kanot ampa cit teuh. Tapi cit pike-pike ju lé. Kureueng respon, nyan peugah lé. Enteuk ka taeu nyoe ka mangkot. Kiban atau roh nyan nyoe ka na beulanja nyoe tan ka jeuet tabloe. Jadi, watée dilakée bék tajok, watée hana ilakée lé bék tuwoe tapeuingat. Ha. Ha, atau roh nyan kiban, peue hana deh teuma galak keuh. Ha, ka tateupeue nyoe ka laén bacut. Nyan na meulimong buleuen lagée nyan tadidik enteuk teubiasa. Phon-phon brat. Nyoe ka ngambek macam-macam takalon. Nyan bék tuwoe geutanyoe tanyong teuma. Hai model bajée uroe nyan kiban ka, peue na jadeh peue na, nyoe ka na beulanja nyoe paih that nyoe. Ci kirém ju bak Sofi-Sofi nyan. Nah, Sofi-Sofi beutôi juga. Bukan Sofi-Sofi. Jadi lagée nyan, meunyoe phon-phon bunoe ka hana tarespon, daeu ka kureueng seumangat. Bék tuwoe teusingoh tatanyong. Hai, ata baroe kiban teuma, nyang baroe hana teuingat ku, padahai na beulanja 400 teuk. Kiban, ka jadeh teuma nyan, ci buka ju lom na. Ya. Jadi, beuteupeue bahwa spontan dengan dia tidak langsung untuk kita mau mengakuinya. Nyoe hana ibi thèe sapeue. Oh, meunan. Hana tahu bi thèe, ya. Masya Allah. Kan hana jih, hana imeusu inoe. Hana imeusu. Oh, ka beutôi. Hana tahu bi thèe. Ya, jadi nyan memang punya seni, ya. Punya seni ata nyan sehingga dia tahu tidak boleh dia seenaknya dan harus sedikit untuk mengendalikan diri. Meunyoe tabi ju lagée nyan, hai beutôi tu. Et noe ilée neupike pengajian kita malam ini, insya Allah nanti kita sambung kembali. Leubeh kureueng tuan lakée maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.